Nyepi 2021, umat Hindu di Bali ditiadakan pengarekan ogoh-ogoh. Wih, Di. Wih, engken, Di, tumben jebeng kamen. Yuk, gas ke banjar. Engken ke banjar? Arep ogoh-ogoh keliling desa. Pengarekan ogoh-ogoh jani kan suba dilarang, Di. Masa dilarang, Di? Bukannya tahun lalu dilarang? Au. Ai, masa tahun jani ben dilarang, Di? Tapi adi kene, Di, ane di banjar-banjar lain tuh adi bisa bakar ogoh-ogoh? Au, pasti ya kecewa. Soalnya buat 2 tahun sing ngarak ogoh-ogoh. Makanya ogoh-ogoh itu bakar. Yen pidan ya gumi Bali kembali normal nih, Di, nih? Nah, Di, kanggoang astungkara tahun depan udah dadi ngarak ogoh-ogoh. Oh, nah, nah, Di, amun gitu mani melali nyak, Di? Melali kija, Di? Bukannya bin mani Nyepi sing dadi kija-kija. Nah, mani jam 8 pagi gen beli nih, mani ajak ke Bedugul. Lewat ija, Beli? Lewat mimpi, Di.